Azul fell-awen a tagmat. Ass-agi xtareɣ-d teqsiṭ Lbaz, agellid n leḍyur. Yiwen wass deg wussan yella Lbaz akked tmeṭṭut-is Taninna, zedɣen deg yiwen ucruf, acruf-nni tella deg-s ttejra d taɛlayant i d-yemɣi gar icerfan. Sufella ttejra i yexdem lɛecc-is. Iqqim akka i lɛecc-is, Taninna rrif-s, yebda as-yettzuxxu. Yenna-yas: "Teẓriḍ belli nekk i d sselṭan n leḍyur, nekk i d agellid ameqqran." Dɣa tḍewwer akka amgerḍ-is, terra iman-is ur tesli ara. Yenna-yas: "Ur tesliḍ ara, nniɣ-am-d nekk i d agellid n leḍyur." "Ah, hḍer ihi." Ay yefqeɛ. "Oh, ur teẓriḍ ara, pourtant teẓriḍ nekk i d agellid n leḍyur." Tebɣiḍ kan ad yi-tessefqɛeḍ neɣ amek? Yenna-yas: "Imi akka kečč i d agellid n leḍyur, ayen akka lɛecc-ik d isɣaren?" Yenna-yas: "Acu i t-yuɣen lɛecc-iw? Akka i d-ufiɣ baba yezdeɣ, akka i yezdeɣ jeddi, akka deg wasmi d-texleq ddunit, wagi d lɛecc n Lbaz." Ay d agellid ukellex kan. Yenna-yas: "Imi akka tḥekmeḍ akk leḍyur keččini, yuɛer fell-asen akk ifrax-agi ad k-d-fken akk tingeḍt, tingeḍt i ccɛer-nsen, nxedm lɛecc, Allah, Allah, nmetteɛ daxel, ulac wi t-yesɛan." Iger-as izi ɣer umeẓẓuɣ. Yenna-yas: "Azekka ad teẓreḍ ma nekk i iḥekmen neɣ xaṭi." Ay iruḥ. Yenna-yas: "Aha nwali." Azekka-nni ikunvuka akk ifrax, iceyyeɛ-asen akk, ruḥen-d akk partout. Iqqim yiwen ur d-iruḥ ara, ṭṭbib. Imi d-wwḍen akk ifrax-nni, iddizzini bururu. Ad ittekkes. Ad iɛeddi yiwen, ad s-d-ikkes tingeḍt. Ɛedda ar dihin, aya ur s-biba, ad d-yernu wayeḍ tingeḍt. Ad yessersu ccɛer-nni ɣer yiwen umkan. Ifrax akk imecṭaḥ am ṣibuc, timreqmin, wid yessen akken ad ẓḍen, ttawin lɛecc-nni, kumasin ssursuyen akk, kumasin bennun lɛecc-nni, ccɛer-nni deg ifrax. Umbeɛd, yerra ddehn-is sselṭan belli mazal ur d-yewwiḍ ara ṭṭbib. Yefqeɛ. I ṭṭbib-nni yewweḍ neɣ mazal? Xaṭer tameṭṭut-is tenna-yas awufan, leryuf-nni lɛecc, ccɛer-nni n ṭṭbib ara tdikuriḍ, yecbeḥ. Nnan-as: "Ur d-yewwiḍ ara sidi sselṭan, ur d-yewwiḍ ara ṭṭbib." "Amek akka, ur k-yeḥsib ara, ad d-yaweḍ ad s-xedmeɣ akka d wakka." Lḥaṣun, yefqeɛ. Yettkemmil. Bururu yeccencaw, ifrax di zeṭṭen. Taninna tettferriǧ akk ufurk, yeɛjeb-itt lḥal. Tuɣal ad yuɣal lɛecc-is, Allah, Allah. Cwiṭ acma yewweḍ ṭṭbib. Nat, Lbaz yefqeɛ fell-as. "Acu k-iǧǧan almi d tura? Neɣ ceyyɛeɣ-ak ila mked." Ini-as: "Yerbeḥ a sidi sselṭan, xaṭi d tidet, yewweḍ-d lexbar. Meɛna tufiḍ-iyi-d weḥleɣ deg yiwen leḥsab. D alqayan, d alqayan, mačči d kra. Tura kan i fukkeɣ. Akken kan fukkeɣ leḥsab-iw, aql-i ruḥeɣ ad ɣur-k a sidi sselṭan, ayen tuḥwaǧeḍ aql-i da." Yenna-as: "Bacu leḥsab-agi txedmeḍ akka?" "Akk ad teẓreḍ akken d leḥsab." Yenna-as: "Ḥesbeɣ-d lmeytin akked lḥeytin." Yenna-as: "Ḥesbeɣ-d uḍan d wussan. Ḥesbeɣ irgazen d tlawin. Tura fukkeɣ leḥsab-iw, aql-i ruḥeɣ." Yenna-as: "Amek yeffeɣ leḥsab-agi? Amek yeffeɣ? Ḥku-yaɣ-id kan." Yenna-as: "Imi ḥesbeɣ igad yemmuten d wid yeddren, ufiɣ-d wid yeddren s aṭas." Yenna-as: "Amek?" Yenna-as: "Kra n win yettaddren medden deg wayen yelhan, ttaddren-t-id, iɛedda i ddunit-agi, win ḥesbeɣ-t yella ur yariḍa, ur iruḥ ara, yella ata dagi, lfat thedder fell-as lɣaci. I wuḍan akked wussan?" Yenna-as: "Uḍan akked wussan, ufiɣ-d ussan-is aṭas." Yenna-as: "Tagi ulamek. Ass, iḍ, ass, iḍ, amek akkagi ussan?" Yenna-as: "Rju a sidi sselṭan." Yenna-as: "Kra n wass, dɣa kra n yiḍ i teǧhed tziri, rniɣ-t-id ar wass." Ruḥ, c'est bon. Kemmel. Irgazen akked tlawin. Yenna-as: "D tulawin i d-ufiɣ aṭas." "Amek akka d tulawin i d-tufiḍ aṭas?" Yenna-as: "Kra n yergazen i ttḍebbiren tlawin-nsen ar wayen n diri, yernu ttaɣen awal, wid i ḥesbeɣ-ten d tulawin." Dɣa sselṭan yettabeɛ-d lbaz-nni. D Tanina i iḍebbren fell-as. Tenna-as ad teccencew ifrax bac ad txedmeḍ lɛecc-ik. Dinna mi t-id-yewten s ibqis. Iɛeggeḍ, ḥebs acencew, iɛeggeḍ a bururu, stop. Dayen. Aya, igad ur nciw ara ad ruḥen ar ixxamen-nsen, c'est fini, yenna-as, ur ḥwaǧeɣ ara nci-agi lɛecc-iw, akken d-ufiɣ baba yezdeɣ ara zedɣeɣ, yemmekti-d dɣa. Ar tufat, ncallah.